إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، ثم إلى أرواح مشايخنا معلمينا من مشارق الأرض إلى مغاربها، أن الله يعلي درجاتهم، يعيد علينا من بركات علومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم في الدنيا والآخرة، سر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد. صراط الذين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. اعلم أن الصلاة إذا كانت ركعتين فحسب كالصبح والنوافل فليس فيها إلا تشهد واحد، وإن كانت ثلاث ركعات أو أربعا ففيها تشهدان، أول والثاني، ويتصور في حق المسبوق ثلاث تشهدات، تصور في حق في الصلاة المغرب أربع تشهدات، مثل أن يدرك الإمام بعد ركوع في الثانية ويتابعه في التشهد الأول والثاني ولم يحصل له من الصلاة إلا ركعة. فإن سلم الإمام قام المسبوق ليأتي بركعتين الباقيين عليه إلى آخره. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah, sihah wal afiyah, kesempatan yang melimpah hingga kita dapat hadir di majlis ini, di masjid ini dalam keadaan sihah wal afiyah. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ahbab fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bab yang membahas tentang tasyahud dalam salat. Ketahuilah bahwasanya salat itu apabila dua rakaat atau ke bawah, serakaat maksudnya, kasubhi wan nawafil, sebagaimana salat subuh dan salat sunat lainnya, falaisa fiha illa tasyahhudin wahid, maka tahiyatnya itu sekali haja. Apabila tiga rakaat atau empat rakaat, maka tasyahudnya atau tahiyatnya itu dua. Maka yatasawwaru fi haqqil masbuk, adapun bagi orang nang masbuk itu bisa mendapatkan tiga kali tahiyat dan bisa juga nang sampai empat kali tahiyat mun masbuk. Amma idza shallatin nafilah, idza shallan nafilah, fanawa aktsara min arba'i raka'atin bi an nawa mi'ata raka'ah. Adapun jar sidin sembahyang sunat yang misalnya diniatkan manggawinya lebih dari empat rakaat. Semisal ujar Imam Nawawi, urang tu sembahyang sunat mutlak di waktu malam misalnya, menggawinya handak sampai 100 rakaat. Abah Adam, biasa pian sembahyang 100 rakaat lah? Belum. Pak Haji Marjuan, 100 rakaat? Belum lagi. 100 rakaat, jamaah rahimakumullah, perkiraan pian toh kikira berapa jam yo? Kira-kira. Tarawih itu 20 rakaat sejam. Tarawih 23 rakaat sejam. Anggap 20 sejam. Kali 5, 5 jam. 5 jam, masya Allah. Mun direken macam tu memang rasa lawas, gawi ha pian handap pang. 2 jaman lah kekurang lebih. 50 kali salam. Tuntung sekali salam, coret. Bangkit lagi dua rakaat. Tuntung sekali salam, coret. Empat kali coret, kena pas nang kelima coret pulang, menandakan lima kali salam. Insya Allah berasa aja pian. Tumpul ada umur. Terlebih jamaah rahimakumullah, di dalam kitab Al-Ghunyah karangan Imam Abdul Qadir Al-Jailani, sidin menyarankan untuk melaksanakan salat nafilah, salat sunat mutlak sebanyak 30 rakaat. Jadi dalam kitab itu disebutkan, ini di situ disebutkan sebuah hadis, tapi pinanya wallahu alam, mungkin agak dhaif hadisnya tersebut. Hanya saja jamaah rahimakumullah, amalan ulama salafun salih, walaupun itu berdasarkan hadis dhaif, boleh haja kita amalakan. Di mana disebutkan saat itu Salman dipadahi, "Ya Salman," "Inggih pun ya Rasulullah." Barang siapa yang melaksanakan salat talatina rakaah, 30 rakaat di bulan Rajab. 30 rakaat di bulan Rajab. Tasarah ja, wayah apa handak manggawinya, asal di bulan Rajab. Maka jamaah rahimakumullah, kata beliau, "Ma min mu'min wala mu'minatin yusalli fi hadha syahri talatina rak'ah yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatul Kitab wa qul huwallah talata marrat wa qul ya ayyuhal kafirun talata marrat illa mahallahu anhu dunubah." Lakiankah, biniankah, sugihkah, miskinkah, alimkah, kadakah, apabila orang tersebut melaksanakan di bulan Rajab salasina rakaah, 30 rakaat, yang setiap rakaatnya dibaca limbah Fatihah Qul huwallahu ahad tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Ni pian mun mendangar engka ini ahli fikih langsung ada yang kada beres nih. Karena apa? Karena susunannya tepaling. Aturan baca Qul ya ayyuhal kafirun dahulu, ya kalo, hanyar Qul huwallahu ahad. Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali, Qul huwallahu ahad tiga kali. Namun tersebut di dalam kitab Ghunyah disebutkan Qul huwallah tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Terbalik. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ulun ni husnuzan haja bahwasanya mun kita husnuzan, bapasrah hati, yakin dengan kewalian sidin, nggih, digawi dengan penuh rasa mahabbah, Insya Allah hasil pahalanya pian. Insya Allah hasil fadilahnya. Sama mun kita handak memanakib, membaca manakib. Satu, husnuzan dengan wali nang kita baca manakibnya ini. Yang kedua, yakin dengan kewaliannya. Tiga, tanamkan mahabbah kepada sidin. Maka hasil kita itu mendapatkan fadilah baca manakib. Mun kada, ngalih pian membaca manakib sambil ada rasa curiga, bujur gerang nih, bujur gerang nih. Nah, itu ngalih pian, ngalih hasil fadilahnya tuh ngalih. Hingga jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang-kadang kepintaran seseorang itu malah menghijabnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlalu banyak komentar, terlalu banyak pertanyaan. Masalah kunut dibahas ja beratus-ratus tahun sudah masalah kunut haja. Coba pian lihati buhannya, adalah nang mendapatkan mahabbah dari Allah? Lihati buhannya, adalah nang jadi wali? Lihati buhannya, adalah nang berkaramat, mendapatkan khawariqul adat? Kadada. Kadada. Kenapa? Kepintaran mereka hanya malah menghijab dirinya dari Allah Azza wa Jalla. Ada dikisahkan seorang murid belajar lawan murabbinya, suruh maamalakan salawat. Inggih. Limbah maamalakan salawat, salawat sudah diamalakan leh. Tatamu dengan ulama nang lain. Badidangarakan ulama tu, "Uh, salawat andika tu salah. Kalimatnya salah, nahunya salah. Nang bujur macam ni," dibujurakannya oleh nang ulama, nang guru tu deh, nang guru nang tahanyar. Limbah tu jamaah rahimakumullah, karena sudah menjadi kebiasaan salawat nang lawas ini diamalakan, lapas pulang salawat nang hanyar tadi nang sudah dibujurakan, taubah. Handak mendatangi guru nang hanyar tadi, ternyata si guru sudah mulai belayar. Kapal sidin sudah keluar, sudah belapas pada pelabuhan. Kapal halus. Lalu nang ngaran si murid ni tadi, sekira jangan lapas si guru, uma bekurinah sidin, pokoknya aku tetamu lawan guru tadi, bukah sidin. Sampai kada merasa bukah di atas banyu. "Guru, hadang. Ulun betakun, betakun, guru, hadang." Sampai di higa jadi guru, "Apa pun?" Jar sidin. "Apa amalan nang salawat nang semalam pian bujurakan tadi?" Ujar si guru, "Kada usah dibujurakan lagi, ikam dah bujur dah sekalinya. Napang kawa bejalan di atas banyu." Ya kalo, dengan salawat nang tasalah nang kaya itu. Tapi digawi dengan husnuzan, digawi dengan yakin, digawi dengan mahabbah. Jadi, nah, itu pian. Sama amalan kita baca Ratibul Haddad. Nggih. Ada kalimat di situ, "Amanna billahi wal yaumil akhir. Tubna ilallah batinan." Tulisannya wa zahira. Ya kalo, dibaca wa zahira. Tapi para ulama nang bahari, guru-guru bahari menyambat zahir. Amanna billahi wal yaumil akhir, tubna ilallahi batinan wa zahir. Ai, kenapa dibaca wa zahir? Maka tulisannya zahira. Ya kalo, tasalah membaca nih. Oh, kan tasalah pang. Nggih. Ada nang ahli tajwid mangaras, "Amanna billahi wal yaumil akhir, tubna ilallahi batinan wa zahira." Amanna billahi wal yaumil akhir. Tubna ilallahi batinan wa zahira. Biasanya membaca wa zahira itu sanadnya kada sambung. Mun biijazah umumnya lah, umumnya zahir, walaupun tulisannya zahira. Ai, kenapa? Karena jamaah rahimakumullah, membaca zahir memang salah dalam tajwid. Membaca zahir seharusnya dibaca zahira, salah dalam tajwid. Tapi mun handak lebih dalam lagi, nang membaca zahir itu bujur. Kenapa? Karena dalam qiraat Bani Rabi'ah itu nasab yang tanwin nasab nang fathah dua di atas, nah, itu boleh dibaca sukun, boleh dibaca bamati, nang kaya ucapan syukran kasira. Tapi umum urang menyambat syukran kasir. Seharusnya syukran kasira, tapi dibaca, diucap syukran kasir, terima kasih banyak. Jadi jamaah rahimakumullah, hal yang kita rasa aneh ini kan dalam kitab Ghunyah karangan Imam Abdul Qadir Al-Jailani, jar sidin maamalakan salat 30 rakaat. Setiap rakaatnya, jamaah rahimakumullah, membaca Fatihah, Qul huwallah tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Ruku, i'tidal, sujud dua kali. Bangkit pulang, ngitu pulang. Fatihah, Qul huwallah tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Tuntung, salam. Bangkit pulang. Nah, macam tu. Illa mahallahu anhu dzunubah. Mun menggawi itu, yakin jar sidin, Allah akan maklumi kekurangan orang itu, maklumi kesalahan orang itu. Allah akan ampuni dosa orang itu. A'ta minal ajri kaman sama syahra kullahu. Dan Allah berkenan, Allah tu sugih haja, mun handak sidin sakali gawi pahalanya belipat-lipat. Menggawi sembahyang 30 rakaat nintu haja sudah disamakan dengan pahala orang berpuasa dari tanggal 1 Rajab sampai sempurna bulannya. Wa kana minal musallina ila sanah muqbilah, dan dianggap orang itu sembahyang rutin sampai tahun di hadap. Rufi'a lahu kulla yaumin asyara syahid, amal syahid min syuhada'i Badar. Kutiba lahu bisiyami ka yaumi ibadah sanah, rufi'a lahu alfa darajat. Pahalanya banyak banar, cuman bagi para ahli hadis ini pasti hadisnya dhaif. Karena apa? Ujar urang tu bahasanya lebay jar. Pahalanya terlalu banyak melampaui pahala malam Lailatul Qadar. Pahala malam Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Bila melampaui dari itu, oh, dianggap dhaif. Itu ciri khas. Namun jamaah rahimakumullah, tanpa kita pedulikan dahulu nang masalah dhaif atau kadanya hadis, yang penting amalan bulan Rajab ini digawi untuk menumbuhkan dan membiasakan diri akan ibadah sampai di bulan Ramadan. Hingga hasil, jamaah rahimakumullah, ijabah dari doa kita, Allahumma barik lana, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami Ibadah di bulan Rajab, ibadah nang baberkah, digawi satu kawa tumbuh nang lain. Nang tadinya hanya katuju bazikir, bertambah katuju baca Quran. Nang tadinya hanya katuju membaca Quran, bertambah pian katuju bersedekah. Itu ngarannya amal beberkah. Jadikan ibadah bulan Rajab dan Sya'ban ini, ya Allah, beberkah, barik lana, berkahi bagi kami. Supaya apa? Supaya kita dapat beribadah secara nyaman di bulan Ramadan. Lamun kita mengawali ibadah hanya di awal Ramadan, biasanya tanggal 10 Ramadan tu pian surut sudah. Belingai langgar, beluas masjid. Ya kalau, oh, malam pertama bulan puasa, ibu-ibu, Bu, oh, Bu, sungsung meurak sejadah, menyuruh cucu, andak sejadah, Cu ai, intang tawing. Bedahulu, inggih, jangan jauh pada kipas angin, Cu lah. Pilihakan nini. Paling tanggal 15 Ramadan, harau, sunyi sudah. Kenapa? Karena mengawali ibadahnya di awal Ramadan. Mun mengawali ibadahnya sudah jauh sejak Rajab, nang kaya bulan ini, insya Allah babarakat. Sembahyang yang disarankan oleh Imam Abdul Qadir Al-Jailani 30 rakaat nang ini nah. 30 rakaat berarti berapa kali salam? Mun dua-dua. 30, 15 salam. Dua-dua. Yalah, dua-dua. 15 kali salam. Jadi kisah nang macam ni, Salman Al-Farisi rahimahullah, sidin betakun, "Akhbirni kaifa usalliha, wa mata usalliha." Anu, lajariakan pang ulun, wayah apa manggawinya, kayapa manggawinya. Rasa ganal banar, rasa banyak banar. Kita tarawih hajin biasa 20, 23. 23 kok. Ini 30. Lalu dilajariakan, jar sidin, "Tusalli fi awwalihi 10 rakaat." Mun handak jua di sini manggawi 30 rakaat nih, dicicil. 10 hari pertama di bulan Rajab, andika gawi 10 rakaat. Dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab, pilih malamnya, handak malam apa pian? Inggih. Pilih salah satu malam Ahad kah nang pina telingai, isuk kadada gawian di kantor, isuk istirahat, malamnya gawi 10 rakaat, 10 rakaat. Niatnya kayapa? Usalli sunnatan lillah, rak'ataini lillahi ta'ala. Sahaja ku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Kada usah, kada bertambah Rajab kah, Guru? Dak, kada usah, karena itu termasuk salat mutlak. Dua rakaat, rakaat pertama limbah Fatihah macam tadi, Qul huwallah tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Rakaat kedua limbah Fatihah, Qul ya, apa, Qul huwallah tiga kali, Qul ya ayyuhal kafirun tiga kali. Selesai, salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Berdiri pulang. Berapa kali salam kita tuh supaya dapat 10 rakaat? Lima kali salam. Lima kali salam. Kemudian limbah tuntung baca doa. Doa nang disebutakan oleh Imam Abdul Qadir Jailani, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Itu doanya, nang itu aja, handap aja. Atau doa nang pian kahandakin apa? Kaina di 10 yang kedua, 10 tanggal 11 sampai tanggal 20, laksanakan 10 rakaat pulang macam tadi. Dari tanggal 21 sampai tanggal 30, laksanakan 10 rakaat pulang macam tadi jua. Maka hasil 30 rakaat. Nah, pelaksanaannya ini nah, kita bebulik ke dalam kitab Azkar. Tahiyat itu, jamaah rahimakumullah, dua rakaat, dua rakaat. Mun salat sunat mutlak nang kaya tadi. Adapun salat rawatib, limbah zuhur sebelum isya, asar sama haja jua. Asar dua. Limbah isya kan ada nang ampat-ampat tuh. Nang khususnya sebelum dan setelah zuhur. Empat rakaat ini tahiyatnya sekali haja dalam mazhab kita Syafi'i. Kenapa pun? Supaya membedaakan ini salat sunat, ada nang salat zuhur dua kali tahiyat. Salat sunat empat rakaat sekali tahiyat, salat zuhur empat rakaat dua kali tahiyat. Nah, macam itu. Membedaakan. Adapun sembahyang malam, sembahyang mutlak, bagusnya dua-dua. Dua-dua. Maka jamaah rahimakumullah. لا يجوز أن يكون بين التشهد الأول والثاني أكثر من ركعتين. يجوز أن يكون بينهما ركعة واحدة، فإن زاد على التشهدين أو كان بينهما أكثر من ركعتين بطلت صلاته. قال آخرون يجوز أن يتشهد في كل ركعة، والأصح جوازه في كل ركعتين لا في كل ركعة، والله أعلم. واعلم أن التشهد الأخير واجب عند الشافعي وأحمد أكثر العلماء، سنة عند أبي حنيفة ومالك. وأما التشهد الأول فسنة عند الشافعي ومالك وأبي حنيفة والأكثرين، وواجب عند أحمد. Sembahyang itu, tasyahud akhir itu wajib dalam mazhab Syafi'i. Adapun tasyahud awal, tahiyat awal, itu sunat haja. Sunat. Cuman pabila katinggalan, sengajakah, kada sengajakah, mestilah kita tutup dengan sujud sahwi. Kadang kita kada ingat pian sebagai makmum. Imam itu ngarannya banyak masalah. Manusia jua. SPP anak belum terbayar. PDAM tumat lagi tanggal 20. PLN babunyi dah tut, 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 jahan. Ya kalo, balum lagi tagihan ini, tagihan itu. Mamau kapala sidin. Sembahyang kada khusyuk lagi. Sembahyang zuhur, tahiyat awal tadilah. Nang aturan tahiyat awal dari sujud, Allahu Akbar, langsung berdiri sidin. Maka makmum di belakang berucap, "Subhanallah." Memang mesti makmum mengingatakan. Tapi, ini ingat, ketika tahiyat awal, makmum itu menegur imam dengan kata subhanallah, tapi umpat berdiri jua. Pabila imam diucapi subhanallah, langsung duduk, langsung duduk, taduduk imamnya. Nya pian mun jadi imam tu, kata paling sensitif tu subhanallah. Nang diucap nyaring. Bila imam tu lah ada nang baucap alhamdulillah, kada papa. Nyaring bakuciak. Atau jua Allahu Akbar, kada gentar. Tapi kalau subhanallah, uma pian gugup situ sini. Salah apa aku? Salah apa aku? Itu tuh imam tuh. Jadi apabila imam ni gentar, takajut, langsung duduk. Nang tadinya sudah masuk rakaat ketiga, sudah mulai membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Fatihah, membatalakan untuk duduk tahiyat awal nang sunatnya tadi. Batalat salatuh, salatnya batal. Jadi makmum ini ketika mengucap subhanallah dengan lembut haja, langsung umpat berdiri. Nggih, supaya imam kada takajut banar. Ulun pian bila imam tasalah, ulun tu kada wani benyaring. Subhanallah, aja nang kaitu haja, supaya nang kada takajut imamnya. Ada sembahyang zuhur, sembahyang zuhur, hanyar dua rakaat, tahiyat akhir dah duduk sidin. At-tahiyatul mubarakat. Ulun ni ngaran di belakang imam ni lah, ngaran kada pati anu, kada pati maawasi, cuma fokus kepada bacaan. Nggih. Sakalinya kawan di higa menggepak, nah, aja menyikut, menyikut ulun. Ulun makmum aja di belakang. Jar ulun ni ada yang kada beres aja, bemincalak ai melihati. Oh, duduknya tahiyat akhir. Inggih. Aturan hanyar tahiyat awal. Sampai sidin mengucap anu, wa ala ali Ibrahim, mubarik ala sayyidina Muhammad. Nah, jar ulun ni tahiyat akhir sidin ni. Subhanallah, jar ulun macam tu ja. Supaya kada takajut imamnya. Cuman nang kawan di higa ini merasa ulun mengucap subhanallah dapat dukungan. Subhanallah, jar jua, om. Takibar semangat imam, langsung buru-buru berdiri, Allahu Akbar, jar sidin pulang. Mana paham jar kawan di higa ni. Nah, tapi bedanya jamaah rahimakumullah, pabila sudah tahiyat akhir ni kita berjamaah, imamnya layau. Ini tadi banyak pikiran. Bulik dimamai bini pulang. Inggih. Han, dipadahi kawin pulang lah, dipadahi diisi simpanan lah, dipadahi, ya Allah. Mamau pikiran sidin nang aturan tahiyat akhir, bangkit pulang. Allahu Akbar. Nah, saat itu makmum nang di belakang mengucap subhanallah tanpa ikut imam berdiri. Kalau sempat imam berdiri, kan imam rakaat nang kelima nih. Makmum kada sempat berdiri. Cukup duduk hadangi. Bila imamnya mangarasi, aku hadangi, ayu ha pian berdiri situ. Aku duduk haja tahiyat akhir. Duduk at-tahiyatul mubarakatuh. Imamnya berdiri. Nggih. Imbah imam berdiri, rukuk, i'tidal, sujud. Duduk di dalam sujud, sujud lagi. Tahiyat akhir. Assalamualaikum warahmatullah. Ini misalnya. Hanyar itu umpat assalamualaikum warahmatullah. Atau misalnya imamnya sujud sahwi, tunggu dulu. Nggih. Kecuali kita umpat berdiri, hanyar umpat sujud sahwi jua. Bila kita kada umpat, kada perlu sujud sahwi. Bila sudah salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu kita jamaah rahimakumullah patut menunggu imam. Suah pian imam masbuk lah? Imam masbuk. Pernah tetamu lah? Biasanya makmum masbuk lah. Ini imam masbuk. Terbalik guru ai. Akhirnya macam ni. Pian berjamaah. Nggih, pian ni masbuk dua rakaat. Masbuk dua rakaat, sakalinya sudah pian tuntung sarakaat, nggih, masuk rakaat ketiga, datang guru nang masbuk tiga rakaat. Ya kalau sampai tahiyat akhir, imam di permukaan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pian ngaran di higa ni tuan guru, mundur selangkah, pian gawil bahu sidin atau pian gawil siku sidin, umpat beimaman. Bolehlah, boleh. Mbah pang rakaatnya, guru, labihanan kami lah. Dak. Ketika inya sudah masuk rakaat keempat, kita sudah simpun dulu. Hadangi waktu tahiyat akhir tu. Imam Allahu Akbar. Nya masbuknya kita dua rakaat, sidin tiga rakaat. Imam asli nang pamukaan salam, berdiri kita. Imam nang tuan guru nang masbuk tadi berdiri, kita berdiri, mundur ke belakang, gawil sidin. Ulun umpat pian. Imam nang ini sembahyang, menyambung. Allahu Akbar, umpat. Sami Allahu hamidah. Allahu Akbar, umpat. Inggih. Duduk di antara sujud, umpat. Sujud lagi, umpat. Tahiyat, umpat pulang. Imbah tuntung tahiyat, kita dapat tiga rakaat. Sidin dua rakaat. Bangkit, Allahu Akbar, bangkit pulang kita. Allahu Akbar. Sami Allahu hamidah, Allahu Akbar. Duduk dan sujud. Waktu berdiri, Allahu Akbar, kita tahiyat akhir. Hadangi sidin. Ini imam nang masbuk. Kisahnya imam nang masbuk nang kaya ini. Boleh? Ah, boleh. Kada apa-apa. Suah lah pian beimaman lawan imam masbuk? Oh, ulun suah. Sudah umum pang di sana tu imam nang masbuk. Siapa nang alim di higa kita, ambil berkat, bemundur kita seikit. فصل، أما لفظ التشهد فثبت فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة تشهدات. Adapun bacaan tahiyat itu tiga macam. Jadi mun pian mendangar bit urang berbeda, hadang dahulu. Jangan disalahakan. Pian menyekolahakan anak di SD, nang lain kaum tuha, apa, tasyahudnya atau tahiyatnya agak berbeda dengan kita. Salahkah? Kada jua. Karena jamaah rahimakumullah, riwayat tasyahud tu tadi ada tiga. Yang satu dari Ibnu Mas'ud, dari dua Ibnu Majah, dan tiga dari Abu Musa Al-Asy'ari. Tiga. Adapun yang dipakai oleh kaum tuha, riwayat dari Ibnu Abbas. Yang dipakai oleh kaum muda adalah riwayat Ibnu Mas'ud. Dua-duanya sama aja. Masalahnya jamaah rahimakumullah, ngaran sudah tuha, lalu handak hijrah, lalu handak batobat, umpat sembahyang kaya urang, balajar lawan tuan guru, bacaan tahiyat. Tapuntal-puntal sidin. At-tahiyatut, at-tahiyatul mubarakatus, mubarakatus, salawatut, salawat, thayyibatu lillah, thayyibatu lillah. Ulangi, jar guru tadi. At-tahiyatut, mubarakatut, salawatut. Uma entut-entut berataan. Anu bingung nang mana ujungnya tu, nang tut, nang tus tu nang mana. Han pian. Maka jamaah rahimakumullah, mun sudah sakil atau berat semacam itu, maka boleh saja iktisara ala qaulihi at-tahiyatu lillah. Tahiyat aja gin sudah pian. Mun sudah tuha banar gini, kada kawa jua maupayakan mahapal nang at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nang ini ngalih banar. Nang mana, wayah apa nang manyambat at-tahiyatus salawatul mubarakatut thayyibatu? Tapaling-paling sangit guru. Inggih. Coba pian. At-tahiyatul. Limbah itu apa lagi? Ha. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Izin tapaling. Maklum lah urang tuha. At-tahiyatus salawatut thayyibatul mubarakatu lillah. Ulangi, jar guru. At-tahiyat. Tayyibatul mubarakatut tayyibatus salawatu lillah. Ulangi, at-tahiyatu, tangis sidin. Ampih belajar. Indah aku sidin sembahyang kayak ini sing ngalihan. Acan tu tahiyat ja gin sudah. At-tahiyatu lillah itu paling pendek dah nang diperbolehkan dalam mazhab Asy-Syafi'i. Iqtasara ala qaulihi at-tahiyatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nah, itu kada boleh diputar-puntal, itu nang asli itu. Nggih. Nang boleh nang disingkat itu at-tahiyat tu haja. Nang boleh disingkat, kalu ai pian beisi urang tuha nang atau malajari urang tuha nang sudah uyuh banar mahapal, tahiyat aja gin sudah. At-tahiyatu lillah. Nah, singkatannya aja langsung. Boleh. Boleh dalam mazhab Syafi'i. Amma alfaz min qauli assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ila akhiri fawajibun la yajuzu khazfu syai'un minhu illa lafzu rahmatullah wa barakatuh. Adapun nang assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin, itu jangan digutak-gatik. Jangan ditinggal. Mun handak meninggal jua nang mubarak apa, nang kalimat warahmatullahi wabarakatuh itu boleh ditinggal dalam mazhab Asy-Syafi'i. Tapi nang iyanya nang berataan tadi, nang boleh disingkat adalah kalimat at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, itu nang boleh disingkat. Jadi kalu pian anu guru ai, tahiyatnya lakas banar, undangarakan at-tahiyatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi, mudai pakai singkatan. Boleh lah, boleh. Cuman kada sempurna banar nang kaya bacaan umumnya. Wallahu a'lam bishawab. Ada yang takunakan kah? Badang masalah tahiyat. Rajab. Ini pengumuman. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Seluruh jemaah yang hadir pada pagi hari ini, kita dapat undangan atau sauran dari Bapak Muhammad Juliansyah dan Bapak Al Amin dalam rangka resepsi perkawinan anak beliau, yaitu Indah Fauziah dan Muhammad. Acara dilaksanakan pada hari ini, hari Minggu, jam 9 sampai dengan selesai, tempat Jalan HMD Besar, RT 32, nomor 21, Banjarmasin. Demikian undangan ini. Atas segala perhatiannya, kami ucapkan terima kasih. Pengundang keluarga Bapak Muhammad Juliansyah dan Ibu Terawiyah, serta keluarga Bapak Alamin, serta Ibu Maria Sari. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى، نعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وشيخنا جميع المسلمين والمسلمات. والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل.